A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'cietv mingh taux 14 yiemc orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'cietv mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc naaiv douc Ging-Sou orqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac fai zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux zien Giduc mienh fai yiem njang nyei mienh. Zien Giduc nyei mienh se hnangv haaix? Yiem njang nyei mienh se hnangv haaix? Naaiv se longc jienv haic, dongh Yo^han fiev, weic zuqc mbuo buatc taux maaih ziex nzunc Yo^han fiev bun mbuo beiv jienv gorngv taux njang caux hmuangx, njang caux hmuangx. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo yiem njang, mv zeiz yiem hmuangx. Weic naaiv ziex nzunc ninh gorngv taux njang, Tin-Hungh se njang. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh se mbuo zuqc yiem njang. Mv sienx nyei mienh se yiem hmuangx. Hnangv naaic beiv jienv daaih maaih ziex nzunc fai zien leiz caux gorngv-baeqc nyei jauv, muangx waac caux maiv muangx waac nyei mienh, nyiemc Yesu caux maiv nyiemc Yesu, zien leiz caux jaav leiz, Tin-Hungh caux Saadaan, hnamv Tin-Hungh caux hnamv baamh gen. Naaiv se dongh Yo^han zanc-zanc beiv jienv daaih, beiv jienv daaih. Maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo beiv, bun mbuo mangc, bun mbuo nziang, bun mbuo ndorqc, bun mbuo hiuv taux mbuo nyei maengc dongh zien Giduc mienh hnangv haaix, oix zuqc yiem njang hnangv haaix, oix zuqc ndau wuov maiv yiem hmuangx hnangv haaix. Naaiv se dongh Yo^han fiev nyei naaiv buonv sou, yaac gorngv taux nzorng mienh hnamv mienh nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'cietv mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, koi daaih lomh nzoih caux jienv doqc ndaangc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, yie maiv zeiz fiev diuh siang-lingc mbuox meih mbuo. Yie fiev nyei se loz-lingc, dongh zinh ndaangc yiem gorn wuov meih mbuo daaih maaih nyei. Naaiv diuh loz-lingc se meih mbuo haiz jiex nyei waac. Mv baac yie fiev diuh siang-lingc bun meih mbuo. Naaiv diuh siang-lingc yiem Giduc, yaac yiem meih mbuo biux mengh se zien nyei, weic zuqc hmuangx jiex jienv mingh, zien njang cuotv daaih zungv ziux jienv aqv. Da'juov yiemc. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang, mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Fu'jueiv aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo weic Giduc duqv guangc liuz meih mbuo nyei zuiz. Zoux die nyei zuangx mienh aac, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gengh zeix lungh zeix ndau yiem nyei wuov dauh. Meih mbuo mienh lunx mienh aac, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Fu'jueiv aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. 14 yiemc. Zoux die nyei zuangx mienh aac, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau zungv yiem nyei wuov dauh. Mienh lunx mienh aac, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo henv, Tin-Hungh nyei waac yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac tengx porv mengh zoux fin-saeng, porv naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jingx tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz njaaux, kuinx, gorngv hemx yaac zorc yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, haih ei jienv Ziouv nyei leiz, Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie zoux meih nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih waac haih porv mengh duqv mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun muangx nyei lomh nzoih mengh baeqc yaac haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Yie mbuo baamh mienh benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv longc zoux meih nyei gong yiem naaiv baamh gen. Tov Ziouv korv-lienh fioux nzaaux nzengc, benx cing-nzengc nyei jaa-sic, dongh Ziouv haih longc duqv weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv hnyouv zoux ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Tov longc naaiv douc Ging-Sou njaaux yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh benx hnangv zien Giduc mienh, hiuv duqv yiem njang nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Daux gaux weic ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh jorm hnyouv a'hneiv nyei muangx zimh jienv mingh, Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux gong korv-lienh tengx ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo nitv fatv meih, hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex mbuox. Aamen. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Fih hnangv nyei, naaiv norm leiz-baaix yie aengx borqv jienv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc jiez gorn mingh taux 14 yiemc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh bun nyei Siang-Lingh. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem njang yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc taux Yo^han mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ndau wuov maaih maengc puix Ging-Sou njaaux nyei waac. Weic naaiv yie cingx daaih cuotv hoc-dauh gorngv, zien Giduc mienh fai yiem njang nyei mienh se hnangv haaix nor. Maaih buo norm hoc-dauh oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Zien Giduc mienh fai yiem njang nyei mienh ei jienv Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'cietv mingh taux 14 yiemc njaaux nyei se dongh naaiv. Da'yietv, zien Giduc mienh maaih zien njang yiem Giduc daaih. Maaih zien njang. Da'nyeic, hnamv caux nzorng nyei jauv. Maaih zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih caux nzorng zuiz nyei jauv. Da'faam norm hoc-dauh, zien Giduc mienh ziouc hlo faaux yiem sienx fim. Oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Ging-Sou gorngv, loz nyei jiex mingh, siang nyei daaih taux. Yo^han ninh gorngv taux, Yie nyei gorx-youz aac, Yie maiv zeiz fiev diuh siang-lingc mbuox meih mbuo. Yie fiev nyei se hnangv loz-lingc, dongh meih mbuo yiem gorn hiuv mi'aqv. Naaiv diuh loz-lingc se mbuo haiz jiex nyei waac. Mv baac ih zanc yie fiev diuh siang-lingc bun meih mbuo. Naaiv diuh siang-lingc yiem Giduc yaac yiem meih mbuo nyei maengc biux mengh zien nyei, weic zuqc hmuangx jiex jienv mingh, zien njang cuotv daaih zungv ziux jienv aqv. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu zoux zien njang, zien leiz, loz nyei jiex mingh. Mv baac ih zanc mbuo kaux bangc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv maaih zien nyei njang yiem mbuo nyei maengc, se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Yesu se benx zien njang, weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yie se dongh njang. Haaix dauh haaix nor daaih lorz yie, haaix dauh yangh gan Yesu nyei njang ziouc hnangv nor maiv zuqc ndorpc. Lomaa Sou 13 zaang da'10 yiemc gorngv, Haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh. Weic naaiv haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. Hnamv mienh se siang-lingc. Hnamv mienh benx gorn longc jienv. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, bun cing mbuo ei nzengc leiz-latc, ei nzengc loz-leiz. Loz-leiz loz-hnoi longc leiz-latc, maaih ziex nyungc oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac Yesu nzutv zunv gorngv Tin-Hungh nyei leiz hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Mienh muoz-doic, naaiv se siang-lingc. Naaiv se dongh Yo^han gorngv taux nyei siang-lingc. Yesu gorngv, Yie ih zanc bun diuh siang-lingc meih mbuo. Meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, hnangv Yesu hnamv mbuo nor. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv bun nyei zien lingc. Zien Giduc mienh oix zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh ziouc biux mengh Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc, biux mengh mbuo benx Ziouv Giduc nyei mienh. Yesu hnangv haaix nor hnamv meih, meih oix zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh. Naaiv se benx jiu-baang. Naaiv se benx fangx zeiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Nzunc baav aqc nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei fai? Mbuo haih hnamv ganh dauh dongh hungh hec hnamv duqv nyei, ei mbuo baamh mienh nyei aapv eix fai fiem-fingx. Mv baac mbuo aqc duqv hnamv dongh mbuo haiz maiv oix hnamv nyei mienh, fai dongh mbuo haiz maiv nangc a'hneiv nyei mienh, fai maiv nangc bun mbuo a'hneiv, mbuo cingx daaih maiv oix hnamv. Zeiz nyei fai? Naaiv se mbuo baamh mienh. Mv baac Ging-Sou njaaux nyei se hatc mbuo, maiv gunv hnamv mienh nyei jauv, maiv gunv benx win-wangv zungv oix zuqc hnamv. Weic naaiv, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo maaih naaiv nyungc zien hnamv yiem Ziouv Giduc daaih. Maiv zeiz yiem mbuo ganh, mv baac yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Naaiv se siang-lingc dongh Ziouv bun mbuo benx zien Giduc mienh oix zuqc maaih zien njang zien hnamv yiem Giduc daaih. Zien Giduc mienh hnamv caux nzorng, maaih zien hnamv yiem Tin-Hungh, yaac nzorng zuiz. Yiem da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh gorngv ninh yiem njang, mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, yiem njang nyei mienh maiv haih nzorng gorx-youz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnamv gorx-youz se hnangv yiem njang. Njang caux hnamv juangc jienv yiem. Nzorng caux hmuangx se juangc jienv yiem. Mbuo maiv haih gorngv mbuo yiem njang, mv baac mbuo maiv hnamv gorx-youz, weic zuqc ninh maiv haih zorpc. Hnangv wuom maiv haih zorpc youh, hnangv haaix se hnangv wuov. Zeiz nyei fai? Njang ninh zuqc zorpc hnamv nyei jauv. Se gorngv hmuangx se zorpc nzorng nyei jauv. Saadaan se benx nzorng Tin-Hungh, nzorng mienh, nzorng ziex nyungc nyei fiem-fingx. Weic naaiv se gorngv mbuo gan Saadaan yiem hmuangx se maaih nzorng nyei jauv, mv baac yiem njang se maaih hnamv nyei jauv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz ni. Maiv hnamv se yiem hmuangx, hnamv se yiem njang. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor. Yiem hmuangx hnangv yangh hmuangx nyei dorngx, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Weic naaiv, mbuo maiv haih gorngv mbuo yiem njang, mbuo sienx Yesu liuz corc nzorng gorx-youz, weic zuqc ninh maiv haih doix ngaanc. Hnamv ziouc yiem njang, nzorng ziouc yiem hmuangx. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nzorng meih nyei gorx-youz fai? Se gorngv nzorng nor, bun cing meih corc yiem hmuangx. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 14 yiemc gorngv, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv, duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yo^han fiev nzorng mienh se dorngx daix mienh. Maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Weic naaiv za'gengh duqv bungx nqoi, za'gengh sienx Ziouv nyei mienh fai yiem njang nyei mienh ziouc hnamv Ziouv, hnamv mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nzorng hnangv mbuo yiem hmuangx, m'zing mangc maiv buatc, yangh dorngc jauv, yaac maiv hiuv duqv mingh haaix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv dingc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv, zien Giduc mienh oix zuqc maaih zien njang yiem Giduc, oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv yiem ninh nyei maengc. Da'faam oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Yiem 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, mbuo buatc taux Yo^han duqv gorngv taux buo douc mienh fai buo nyungc mienh. Se da'yietv gorngv taux fu'jueiv hlo faaux benx mienh lunx mienh, aengx gorngv taux domh mienh fai zoux die nyei mienh. Weic naaiv yietc kang jiex yietc kang oix zuqc hlo faaux. Liuz longc jienv jiex se dauh dauh maaih gong-bou oix zuqc haaix nor biux mengh mbuo benx zien Giduc mienh. Maiv gunv mbuo benx fu'jueiv, mbuo benx mienh lunx mienh fai benx zoux die nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor benx zien Giduc mienh. Yiem 12 yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Fu'jueiv aac, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo weic Giduc duqv njang, duqv guangc liuz meih mbuo nyei zuiz. Da'yietv, zoux fu'jueiv nyei mienh. Zoux fu'jueiv nyei mienh se duqv Giduc guangc liuz ninh mbuo nyei zuiz. Mingh taux 13 yiemc, Fu'jueiv aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fu'jueiv duqv Giduc guangc liuz ninh mbuo nyei zuiz, yaac hiuv duqv Zaangc Diex Tin-Hungh. Ih hnoi meih duqv Ziouv Yesu guangc liuz meih nyei zuiz fai? Meih duqv hiuv Ziouv Yesu, hiuv duqv Zaangc Diex mi'aqv fai? Se gorngv hnangv naaic, meih aengx oix zuqc hlo faaux, weic zuqc Giduc guangc liuz meih nyei zuiz mi'aqv. Meih maiv horpc zuqc aengx nzuonx mingh zoux zuiz, weic zuqc mbuo benx zueiz yungz daaih nyei mienh, weic zuqc mbuo oix benx zien Giduc mienh, dongh yiem njang nyei mienh. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic? Meih a'hneiv oix benx yiem njang nyei mienh fai? Corc meih oix nzuonx mingh hnangv yiem loz, yiem hmuangx nyei mienh? Weic naaiv yiem njang nyei mienh ziouc oix hnamv gorx-youz. Yiem njang nyei mienh ziouc oix yiem zien Giduc nyei njang gu'nyuoz. Oix zuqc ei zien leiz, yiem zien leiz, maiv zeiz yiem jaav fai yiem guv guaix nyei jauv. Yiem 13 yiemc, Zoux die nyei zuangx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau yiem nyei wuov dauh. Liuz 14 yiemc, Zoux die nyei zuangx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau zungv yiem nyei wuov dauh. Naaic se haaix dauh? Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau zungv yiem jienv nyei naaic se haaix dauh? Naaiv se Ziouv Tin-Hungh. Zoux die nyei mienh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv. Zoux die nyei mienh horpc zuqc dongh zoix yungz daaih hiuv duqv Tin-Hungh, hlo faaux zoux duqv taux die, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc fai maaih sienx fim wuonv nyei mienh aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz mi'aqv. Weic naaiv oix zuqc souv wuonv, oix zuqc hlo faaux taux hiuv duqv Tin-Hungh, taux mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo gorngv, zoux die nyei mienh se hnangv haaix nor? Yiem Hipv^lu Sou da'5 zaang 14 yiemc, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor hlo faaux yiem sienx fim. Hnaangx se weic domh mienh nyanc. Dongh hoqc linc liuz ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se horpc nyei wuov deix mienh. Hnaangx se weic domh mienh nyanc. Mbuo benx domh mienh nyei sienx fim oix zuqc nyanc hnaangx, oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Maiv zeiz corc aengx nyanc zuoqv fai aengx nyanc hnaangx-mau hnangv fu'jueiv. Mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu liuz, se gorngv mbuo sienx Yesu hlo faaux yiem sienx fim, mbuo horpc zuqc haih nyanc hnaangx, haih yungz ganh nyei lingh wuonh ei bangc Tin-Hungh nyei sienx fim hlo faaux, bangc Ging-Sou nyei waac yungz maengc. Maaih mbu'ziex dauh ih zanc sienx Tin-Hungh daaih haih yungz ganh fai haih hlo faaux. Maiv gunv mbuo benx fu'jueiv yaac oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Maiv gunv benx die nyei mienh yaac oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Liuz maiv gunv mbuo zoux mienh lunx mienh, mbuo yaac oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Yiem 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo mienh lunx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Hiuang orqv wuov dauh se haaix dauh? Mienh lunx mienh hnangv nor hingh jiex. Naaiv se kaux Ziouv Yesu Giduc hingh jiex hiuang orqv wuov dauh, mienv, Saadaan nyei hungh. Yiem 14 yiemc setv mueiz yaac gorngv, Mienh lunx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo henv. Tin-Hungh nyei waac yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Mienh lunx mienh se hnangv nor, hingh jiex hiuang orqv dauh. Mienh lunx mienh se henv, hingh jiex Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih qaqv henv haih fu-sux Tin-Hungh, haih zoux ei Ging-Sou nyei waac, haih goiv yienc lungh ndiev, goiv yienc mbuo nyei maengc, goiv yienc ganh dauh nyei maengc, se dongh mbuo henv nyei ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc, dongh mbuo hingh jiex orqv nyei wuov dauh mi'aqv, Saadaan. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih corc benx mienh lunx mienh, bun meih hiuv gorngv meih se hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Maiv dungx bun ninh nduov, maiv dungx bun ninh hoic meih. Meih zuqc bungx nqoi meih ganh, weic zuqc Tin-Hungh tengx meih bungx nqoi. Mv dungx dorh haaix nyungc daaih ndoh jienv meih, hoic meih, longc meih nyei qaqv guangc zinh guangc nyaanh, guangc qaqv, guangc meih nyei cong-mengh yiem baamh gen nyei jauv, yiem maiv lamh longc nyei dorngx. Mbuo horpc zuqc njiec buonv yiem sienx fim nyei jauv, horpc zuqc njiec buonv yiem maaih lamh longc, maaih lamh hnamv, yietc liuz ziangh jienv nyei jauv. Korv-fiqv haic ziex dauh mienh lunx mienh, maaih qaqv nyei ziangh hoc, henv nyei ziangh hoc, njiec buonv taux baamh gen dongh haih zitc nyei ga'naaiv. Maiv duqv njiec buonv yiem lingh wuonh yietc liuz ziangh jienv nyei nyungc ga'naaiv, yietc liuz maiv goiv yienc nyei fuqv, taux setv mueiz maiv duqv siou haaix nyungc, weic zuqc baamh gen nyungc-nyungc jiex nzengc. Njiec buonv yiem naaiv baamh gen nyei zinh zoih zinh nyaanh fai mengh dauh mengh hoc, setv mueiz daaih se nor zitc nzengc. Mv baac se gorngv mbuo njiec buonv yiem lingh wuonh wuov bung, taux mbuo jiex seix, taux setv mueiz daaih, mbuo maaih zingh nyeic. Weic naaiv mienh lunx mienh aac, se gorngv meih ih hnoi meih oix njiec buonv yiem meih nyei maengc, oix zuqc njiec buonv yiem lingh wuonh nyei jauv camv jienv faaux. Maiv dungx guangc njiec buonv lingh wuonh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh, maiv gunv mbuo zoux fu'jueiv, zoux domh mienh, fai zoux die, zoux mienh lunx mienh, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic zuqc mbuo benx zien Giduc mienh, weic zuqc mbuo yiem njang nyei mienh, weic zuqc mbuo yiem hmuangx bieqc daaih taux njang, weic zuqc ih zanc mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix hnangv nor hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni oix hlo faaux yiem meih nyei sienx fim fai? Yie sienx gorngv meih yaac oix hlo faaux. Se gorngv meih muangx naaiv deix kuv fienx, se gorngv meih zimh yaac a'hneiv ei jienv naaiv deix kuv fienx, zoux nor, bun cing meih oix hlo faaux yiem meih nyei sienx fim. Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zien Giduc mienh oix zuqc maaih zien Giduc nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc maaih zien hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, hnamv gorx-youz, hnamv jiu-baang, dongh mbuo yiem njiec nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Maiv gunv mbuo hlo faaux, mbuo hlo nyei jauv, mbuo nyei sienx fim taux haaix kang, benx fu'jueiv, taux domh mienh fai taux mienh lunx mienh, mbuo yaac yietc kang jiex kang oix zuqc hlo jienv faaux. Taux Ziouv Yesu aengx daaih weic mbuo haih hnangv zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Maaih haaix dauh nyei fai, dongh haiz za'gengh oix fongc horc maengc bun Tin-Hungh, oix za'gengh oix hlo faaux yiem sienx fim? Se gorngv maaih nor, meih ganh daux gaux caux Tin-Hungh, fin-saeng oix lengc jeiv daux gaux weic meih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Mv baac yie mbuo duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei zien leiz, yiem ih hnoi nyei naaiv deix Ging-Sou. Yie mbuo oix benx zien Giduc mienh, dongh yiem njang nyei mienh, maiv oix yiem hmuangx nyei mienh, hnangv Yo^han njaaux, hnangv Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mengh baeqc nyei. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong, bun yie mbuo nyei zien njang yiem Yesu Giduc daaih, yiem goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Haaix nyungc dongh qiemx zuqc goiv, haaix nyungc qiemx zuqc zorc, Ziouv Singx Lingh aac, tov meih korv-lienh bieqc daaih goiv yienc yietc zorc yie mbuo nyei maengc oc, bun yie mbuo haih benx zien Giduc mienh, dongh maaih zien hnyouv zien hnamv, maiv gunv hnamv gorx-youz. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv dungx bun maaih nzorng gorx-youz nyei hnyouv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv nzorng bun cing maiv za'gengh yiem njang gu'nyuoz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv se gorngv yiem njang maiv haih nzorng gorx-youz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Haaix dauh maiv hnamv gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh nzaaux fioux yie mbuo hnyouv cing-nzengc daaih, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, korv-lienh yaac tengx yie mbuo dauh dauh haih benx zien Giduc mienh, dongh yiem njang nyei mienh, zoux hnangv Ziouv Yesu Giduc zoux, hlo faaux hnoi jiex hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。